Helo hwnna, a croeso mawr i chi gyd i ymuno efo ni yn y drydedd yn y sgwrs, y gyfres, y sgwrsiau yma, da ni'n gael efo'n gilydd. Siôn Goronwy, y baswr, a Fflur y soprano, a fi'n y Sian, Meinir, a dwi'n fetso soprano. Wel heddiw, da ni am sgwrsio ynglyn â perfformio, a bod yn y perfformiad ei hun, a sut da ni'n ymateb fel perfformwyr yn y perfformiad. Mae Islwyn Folk Ellis yn sôn am yr eiliadau tragwyddol yma sydd yn aros efo ni ac sydd yn orig o gyfringiaeth neu'r magic moment na mae pobl yn siarad amdano fo. A ydym ni wedi profi hynny mewn perfformiadau? Sut mae profi hynny? Sut mae rhoi y siawns orau i ni'n hunain i brofi yr eiliadau tragwyddol mae Islwyn Folk Ellis yn siarad amdano fo. Wel, da ni yn trio hwnna, ni wedi cael amryw o brofiadau gwahanol ar y llwyfan. Na i ddechrau efo stori bach sydd gen i. Dwi'n cofio canu ar y lwyfan yr Eisteddfod Genedlaethol. Dwi'n yn cofio dweud y gwir wrthych chi. Dwi'n meddwl na 1920 neu rhywbeth felly oedd hi. A mae gen i chydig o ffobia ac ofn o bryfid cop. A da chi sydd wedi cystadlu yn gwybod am y meicroffon bach na sydd reit o'ch blaen chi yn fanna. A be o'n i weld oedd pry cop yn dod i fyny y meicroffon. Ac o'n i'n meddwl sy'n hyn. Oedd yn meddwl i yn chwarae triciau. Ac o'n i wedi dechrau meddwl bod y pry cop yma mynd i allu neidio o'r meic sy'n gata i'r holl bethau. Mae'n od iawn yn dydi, fel mae'r ymennydd yn gallu bod yn meddwl un peth, ond da ni fel canwr yn dal i mlaen efo'r gan. Dydy hynny yn arbennig o beth bod y cyfrifiadur yma sydd yn fan hyn yn dal i fynd mewn gwirionedd. Wyt ti, Fflur, wedi cael rhyw fath o brofiad anifyr neu rhywbeth wyt ti'n teimlo w'ch y fi lle wrth berfformio fel e? Do, dwi wedi. A un ohonyn nhw, dwi'n peth o ti Sian, dwi'n yn hoff iawn o bri cop chwaith. A oedden ni'n gwneud opera, a oedden ni'n set llachar gwyn. A oedd yna bri cop ar llawr. A oedden ni, cas ofn, real phobia. A nes i fethu fynd draw i'r lle o'n i fod achos y bri cop yna. Ond fel ti'n gweud, ti'n dal i gan, ti'n cael y sgwrs yma yn dy ben. Ond dwi'n cofio un profiad sydd gen i, oedden ni'n canu deuawd yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Dwi'n ffili credu bod fi allu mynd i sôn am hwn, hwn yn really embarrassing. O'n i'n cystadlu mewn rhyw 12 o gystadlaethau yn yr wythnos, a oedden ni wedi gadael i'r ddeuawd fynd falle reit ar ddiwedd yr rhestr o bwysigrwydd, wedyn ni, a oedden ni wedi dysgu fawr bach o ras, a falle ddim cystal ag y dylen ni, bendant ddim cystal ag y dylen ni. A oedden ni'n canu gyda hen gariad i ar y pryd, oedden ni'n canu rhyw ddeuawd, dwi'n cofio beth oedd enna, ond dwi'n cofio oedd o sol yma yn rhan o'r ddeuawd. So mae fe'n dechrau canu, a finne'n dechrau canu, a mynd yn hollol blanc, a just yn canu, o sol yma, o sol yma. A dyna gyd ganes i am ryw 3 munud. A dwi'n cofio edrych ar hwn, dwi'n meddwl mam yn y gynulleidfa, ni'n edrych yn iddi, please ro'r geiriau i fi. A dwi'n cofio gofyn i fi ar ôl ni, pam nes ti'n geirio i fi? O ti ddim bod yn canu fyna? O ti ddim yn cofio? Dyna'r profiad mwyaf erchill. Achos o'n i'n gwybod lle o'n i, o'n i'n gwybod pam i fi'n sefyll yn mholpeg trwy gaffael gyda'n nghariad, a dwi'n canu o sol yma. Neud fi deimlo sal jyst yn meddwl am y peth. Ond mae di dysgu gwersi fi i baratoi o flaen llaw. A beth yn dywediad Saesneg, fail to prepare, prepare to fail. And when you have failed, ti'n gwybod ti'n byth yn neud na eto. Ie, dysgu o'n camgymeriadau, mae'n debyg ydy'r peth i wneud. Dwi'n cofio, jyst yn ddir iawn, dwi'n cofio un gantores yn dweud bod hi'n canu O mio babino caro, a wedi anghofio geiriau, a bod hi jyst i canu O mio babino caro drosodd y geiriau, fel o ti'n dweud. Digwydd sawl ffobli.
Ie, o'n i'm yn siŵr iawn pryd oedd sut oedd o'r ariau i ben wedyn yn dawr, wrth gwrs. Dwi'n dew awyr sut oedd y cyfeilydd wedi ymdopio fo hynny. Siôn, gen ti rhyw stori fach i rannu efo ni? Neu ormod os fel mae rhywun yn gallu cario ymlaen yn fawr iawn ydy, ond dwi'n un drwg yn aml iawn mewn cynnar neu beth felly. Dwi'n anghofio a wedyn mynd, wedi rhoi rhyw reg fach neu rhywbeth yn mynd, wneud dwi'n fod i'n hynny, o'n i'n cario ymlaen, rhaid, ti'n gwybod. Welais i fi rhywbryd yn canu a y geiriau mynd, o'n i'n gwybod bod y geiriau mynd, sydd mae'r meddwl mach mae'n cychwyn mynd. Dwi'n cofio beth y geiriau nesaf yn dweud. Ond o'n i ar y llwyfan, yr piano fan hyn, o'n i'n meddwl, o ie, mae'r geiriau, y piano yn dydy. So mi eisiau am dro, rownd y piano, dal i Berfformio, golwg dros ysgwydd y cyfeilydd, o ie, cario ymlaen, a dyna ni allu, ti'n gwybod, just, o pawb o chwerthin dylem, ond mi ddalais i fynd, felly. Ond mae beth rhyfedd beth i'n neud mewn Berfformio, ond ydy, ti'n gwybod, o'n i'n aria cyfeithiad Saesneg o'r Seralio mewn eglwys, ac i wneud beth o wahanol, i Berfformio wahanol, tech a sefyll i fyny, yn y blaen, reit, mi ai am dro o gwmpas y gynulleidfa a canu a Berfformio, a ni gweld fo'n aml i set yn wag mewn aml i le. A'r geiriau oedd, you jumped up lazy, good for nothing loafers, you're the devil in disguise. A ni'n meddwl, reit, a ni draw yn syffog rhywle, oedd ni'n canu yn yr eglwys yma. Mae'n leiste, mae'n cwhaiste. A troi gan i, you're the devil in disguise, a'r gwneidog oedd o. Yn ei goler wen. Ac o'n i'n mynd, di am i, reit, mi goldi o fan. Ti'n neud rhywbeth gwahanol, fel hynny just anhaflu, o'n i just a chwerthin, efo godo'r aran, cor godo'r aran o'n i, ac o'n i dyled nhw chwerthin o fan i'n weld i yn canu, you're the devil in disguise, i'r gwneidog. A ti'n meddwl, mae'r felment hynny, o'ch ti eisiau'r ddeud, ond ti jyst yn cario ymlaen, ti'n codi, dal ymlaen i ganu, a fwrdd chdi, mae perfformiad byw ydi ond, does wybod be sy'n mynd i ddigwydd, a dyna sydd mor gyffroes mewn perfformio. Ti byth, dydy bob un perfformiad ddim yn mynd i fod fi fath, wedi tap o'r beth ymlaen os ti eisiau gweld rhywbeth union i fath. Y pleser mwyaf ydy, nad wyt ti'n gwybod beth sydd yn mynd i ddigwydd nesaf ar y degau. A dyn mae ffordd wyt ti'n ymdopi a just mwynhau dy hunan o hynny a roed perfformiad. Mae'n rhywbeth bach mynd i fod yn wahanol bob noson. Ydych chi'n gwybod yr llais mewnol yma? Dwi'n deud wrth disgyblion yn aml, mae gennych chi un llais bach hyfryd ar yr ysgwydd yma, a dyn mae gennych chi ddiafol bach, llais bach sydd ddim mor hyfryd ar yr ysgwydd yma, a mae hwn yn deitha chi'n aml, oeddwn ni'n siarad yn doedden yn y sgwrs dwytha bod yr llais mewnol mae'n weithiau yn dweud pethau chydig bach yn negatif wrthon ni sydd ddim yn gadarnhaol. Os gennych chi rhyw fath o gyngor neu dechnegau a sut mae'n wybyddu'r llais bach ar yr ysgwydd yma sydd yn, dwi'n gwybod, mae'n anodd dydy, sut mae anghofio amdano fo? Dwi'n credu bod yn beth sy'n effeithio ar bob canwr, os oes yna rhywun sy'n gweud bod e ddim, mae'n siŵr gen i bod nhw, wel, na i ddim gweud bod nhw'n gweud celwydd, ond falle bod nhw wedi llwyddo tawelu'r llais negyddol yn well wedyn ni. Dwi'n meddwl bod y llais negyddol yn beryglus, ond dwi'n meddwl falle bod e'n bwysig hefyd, oherwydd y llais negyddol yna sy'n sicrhau bod ni'n anelu at fod yn well bob tro. Be sy'n beryglus yw pan ni'n gwrando mwy ar y llais negyddol nag ar y llais positif. A i fi, mae hwn yn rhywbeth, Sian, dwi wedi bod yn edrych mewn i hwn lot yn ddiweddar. Dwi wedi darllen llyfr, The Inner Game of Tennis. Dwi'n gwybod os yw'r ddau chi wedi darllen hi. Llyfr o'r 70au yn trafod y llais mewnol yn hyd-destun y chwaraewr tennis. A maen nhw'n deud bod y chwaraewr tennis yn ennill y gêm feddyliol, mae hwnna lot bwysicach na'r gêm corfforol. A mae'r un peth yn wir am y canwr.
A beth dwi wedi trio dechrau gwneud, enghraifft, oedd ni'n canu Susanna'n ddiweddar gyda opera nôl. Mae yna un can ar ddiwedd yr opera. Dwi'n ffeindo'n rili really anodd, a byddwn ni'n agor yng Ngheg i ganu'r can yma, a byddai'r llais yn mynd, dyw hwn ddim digon da, dyw hwnna ddim yn da, mae gyda lleifan ysyn yn meddwl, pan bod hi'n canu hwn, dyw hi ddim digon da i wneud hwn. A tra bod fi'n canu'r ario, ni'n cael y sgwrs yma gyda fi fy hun. A'r mwyaf o'n i'n gwrando ar y llais negyddol, y gweitha oedd y canu. A byddwn ni'n mynd yn tens, a hwnna'n ymharu ar lif llais, a byddwn ni'n dod oddi ar y llwyfan yn rili fydd gyda fi fy hun, achos o'n i'n gwybod mae fi wedi achosi i fi ganu'n wael. So nes i siarad dipyn gyda athrawes ganu am hwn, a nes i darllen y llyfr. A beth yn deud yn y llyfr, you will have thoughts, observe them, but don't criticise. So, i dderbyn, oedd y nodyn yna'n fflat. Falle oedd e. Ond i sylwi, i arsylwi, heb y criticism yna. Achos wrth just ar sylwi, mae posib gwneud rhywbeth amdano fe. Ond mae'r foment yna wedi mynd. So dyna un peth dwi'n trial wneud nawr, yw arsylwi yn hytrach na criticism. Yr ail beth, beth sy'n edrych ar Instagram account, cantores arbennig, dwi wedi anghofio henw hi nawr. A mae hi yn rhoi affirmations i hi hun cyn canu ar y llwyfan. A oeddwn i wedi clywed am hwn yn meddwl, na, rhyw rwtch yw hynna, rhyw nonsens. A nes i drial ein noson cyn sioe, a dyna'r sioe gorau nes i, a ti jyst yn dewis 4 peth yn gymeriad di. So nes i dewis, enghraifft, oeddwn ni'n canu Susanna, felly nes i dewis, dwi'n gryf, dwi'n ddoniol, dwi'n sbargen, a dwi'n hyderus. A nes i ailadrodd y 4 peth yna i'n hun cyn mynd ar y llwyfan. A nes i fwynhau'r perfformiad achos nes i benderfynu dyna'r 4 peth ydw i heddi. A dwi'n mynd i wario rôl yna fel y 4 peth yna. Nid Fflur ydw i, Susanna ydw i. Dwi'n gwybod bod e ddim wastad yn bosib wneud na, os ti'n cystadlu, ti'n canu repertoire gwahanol, ond mae eisiau ffindo rhyw driciau bach, tools bach sy'n gweithio i ti. Dyna beth dwi'n trio gwneud be bynnag. Ie, mae hynna mor ddiddorol. Maen nhw'n deud yn gyffredinol, os wyt ti'n teimlo'n flin neu'n wael neu'n isel, os wyt ti'n gwneud i ti dy hun wenu, erbyn diwedd y dydd, wyt ti wedi gwenu gymaint, wyt ti'n teimlo well, ynddo? Ti'n gwybod? Felly mae yna ffyrdd yn does o... Neu mae yna dechnegau bach wyt ti'n gallu mabwysiadu i wella pethau dydd y gwir. Siôn, os gen ti rhywbeth fel yna, wyt ti'n dueddol o weld sy'n helpu di wrth berfformio? Os yw unrhyw beth wyt ti'n meddwl sy'n bwysig i ti gofio, neu anghofio, neu anwybyddu pan wyt ti'n berfformio? Mae Fflur wedi trafod gymaint ar hynny dydy'r ar y negatif neu gadw dra. Mae trio cadw meddwl hapus, fel ti'n deud, y gwenu neu cadw dy hunan o fewn hwnnw, y beth mor bwysig. Dyn ni'n gwybod yn aml iawn mewn cwmnïau, ti wedi bod yn treulio amser efo llawer o bobl yn dod gwahanol gymeriadau. Mae'n rai cymeriadau yn chydig bach mwy negyddol na'r lleill. Dy ffordd dy hunan ydi o, fod ti yn meddwl am yr meddyliau hapus yn aml iawn yn gwneud llawer o wahaniaeth, fod ti jyst trio anwybyddu, peidio edrych yn ôl fel o Fflur yn dweud. Ti ddim, dydyn ni... Dwi'n meddwl bod ti wedi dweud o blaen, Fflur, da ni fel Cymru yn aml iawn yn fwy yn ymddiheuro mwy amdano'n hunain yn aml iawn. Ydw i wirioneddol yn perthyn yn fan hyn, ydw i ddigon da i fod yn fan hyn. Mae'r meddyliau yny'n gallu chwarae gymaint arna ti, nes bod ti, wel, dim ar rhaid i ti fod yn edrych ymlaen o hyd. Anghofio
defnyddio beth sydd wedi digwydd fel a dysgu o beth sydd wedi bod yn dweud, bod unrhyw beth negyddol fan bod ti'n gallu troi'r negyddiaeth yn un bositif. Mae'n haws i ddeud o'n hynny, ond ti'n bod, mae meddwl iach, agwedd iach yn bwysig iawn yn dydi. Ti'n bod, creda yn dy hun. Creda yn dy hun, dyna ydi lot ohono fo. Mae'n rhaid i ti fod yn hapus yn ti dy hun. Fod ti yn gallu gwneud fod chdi yna i gael mwyniant dy hunan, a drwy gael mwyniant dy hunan, wyt ti'n mynd i roed o dros yma bobl gwrando na chdi a bod yn rhan o be wyt ti'n ei roi droso. Na, mae o beth positif dydy, dyna. Edrych ar y positif a gweithio ar hwnnw, lle. Ia, diolch i chi'ch dau. Mae hwnna'n bwynt mor gyfoethog, dwi'n meddwl, i'w rannu, dydy, bod eisiau bawb wneud yn siŵr bod nhw'n hapus yn eu croen eu hunain yn de, bod yr hyder na yn dod allan, a hyd yn oed chi'n teimlo'n hyderus fel cantorion. Mae eisiau ni actio'n bod ni'n de. Da chi wedi siarad ddau o'na chi am y gwileiddra yma sydd yn perthyn i ni fel Cymru, ond mae yna rhywbeth hynaws yn hynny hefyd, a dwi'n teimlo mae hynny'n golygu bod yna ddiffiantrwydd yn canu ni yn gyffredinol fel Cymru, a dwi'n meddwl bod eisiau ni arddel hynny a trysori hynny, dweud y gwir, yn da fel Cymru. Mynd ymlaen rwan te i'r perfformiad ei hun. A gwisgo het beirniaid rwan, oes da rhywbeth da chi wir ddim yn hoffi mae pobl yn neud? Dych chi'n bod gan feddwl am ystumiau, breichiau, neu be fydd eich cyngor chi ar faint o actio a gyflwyno i wneud? Mae genna i farn go bendant ar hyn. Mi fyddwn ni'n hoffi gweld mwy o actio. Dim gor-wneud wrth gwrs, ond mi fyddwn ni'n hoffi gweld datblygiad yn nid yn unig jyst canu'n yr unfan o fewn yr arias, bod yna rhyw fath o ryddid i ehangu a datblygu'r perfformiad unigol o fewn yr ariau ei hun, os da chi'n cytuno efo fi. Ond eto i gyd mae eisiau'r ystumiau da ni'n greu fod ar ryw fath o ystyr sy'n perthyn i'r ariad. Da chi'n cytuno? Fflur, os y ti'n meddwl... Yn bendant, mae'n rhaid i ti fod dydy breichiau'n chwifio yn golygu dim byd i fi. Os gen ti'n syniad cam fod y breichiau'n chwifio, gad lonydd iddyn nhw. Be fydda i ddeud o hyd ydy, perfformiwch, gnewch symudiadau bach ydych chi sydd yn ffitio o fewn yr area, o fewn. Ond dydy o'n golygu dim byd os nad ydy'r perfformiad yn un dod yn fyw yn y wyneb yn y llygyd. Os wyt ti mond yn symud o ran symud, gad lonydd iddo fo. Os nad ti'n dall beth ti'n ganu am a fod o'n dod drosodd yn y llygyd yn fyw, dydy'r perfformiad yn mynd i weithio i fi. Mae hynny sy'n gallu cyfathrebu'r llygyd a drwy'r llais a ychwanegu o fewn symudiad wedyn yn gweithio, ond symud o ran symud, na, dys ydych chi'n dall beth chi'n neud. A mae'n tynnu oddi ar y perfformiad. Mae faint wyt ti'n neud o fewn cystadleuaeth wel, allu ddod un ffordd neu'r llall. Paid a bod yn llonydd, paid a bod yn fel ni, achos os ti'n farw yn dy wedd, ti'n mynd i'n unlle, ti'n mynd i dynnu person i mewn. Ond mae beth ti'n neud efo'r llygyd yn tynnu ti. Mae beth ti'n neud mewn llonyddwch yn bwysig hefyd. Mae llonyddwch ar lwyfan yn o'r bethau anodda ni di. A mae o yn rhan mor fawr. Mae'n ddarnau tawel mewn ariad ti'n mynd canu o hyd, so mae ti'n gwybod beth chi'n neud o fewn hwnny i gadw'r y perfformiad yn fyw drwy'r amser. Faint ydy'n neud y cwestiwn. Wyt ti fel canwr, Fflur, yn arddel yr un mas o greu awyrgylch yn dy berfformiadau? Dwi'n mynd siarad am operau wan, lle mae'r cyfarwyddwr wedi dy gyfarwyddo i wneud rhyw ffordd arbennig. Dwi'n siarad mewn recital neu mewn cyngerdd. Wyt ti'n hoffi,
sticio at rhyw awyrgylch o sgeiddig, neu wyt ti'n hoffi newid pethau o ran beth ti'n ganu? Mae ei gyd dibynnu ar beth dwi'n ganu. Dwi'n cymryd bob dim o'r gerddoriaeth, o'r text. Felly, os dwi'n canu leader gan Wolf, neu berfformio'r leader yna yn yr arddull briodol i hwnna. Does na ddim unrhyw rheswm wedyn pam na allai bod yn canu rhyw gan Saesnig neu rhyw gan ddoniol Cymraeg a perfformio mewn arddull hollol wahanol. Dwi'n meddwl dyna beth sy'n ddiddorol mewn recital yw bod ti'n gallu dangos gyferbyniad. Sneb eisiau mynd i wrando neu mynd i wrando rhywun yn canu a just gweld un person yn sefyll yn hollol lonydd, yn gwneud dim byd, yn canu ffore yn union yr un ffordd a maen nhw'n canu Bernstein. Dyw e ddim yn ddiddorol, dyw e ddim be mae'r cyfansoddwr wedi bwriadu. A fel o Siôn yn gweud, mae'n gorfod dod o'r wyneb, mae'n gorfod bod yn rhywbeth greddfol, a'r unig ffordd gallai bod yn reddfol yw os wyt ti wedi deall dy destun, deall dy dext. Y cwestiwn o ran faint i berfformio mewn cystadleuaeth, mae hwnna'n un anodd, a dwi'n meddwl mae chwaith bersonol yw hwnna. Dwi'n meddwl bod yn anodd iawn cynnal perfformiad hollol lonydd, ac eto dwi'n meddwl dyna un o'r profiadau mwyaf arbennig yw pan ti'n gweld rhywun yn dal y gynulleidfa yn rhedr i llaw a tynnu'r gynulleidfa atyn nhw yn hytrach bod y canwr yn trio gwthio'i hunain ar y gynulleidfa. Mae yna rhywbeth arbennig yn gweld y canwr yn denu'r gynulleidfa mewn atyn nhw'i hunain. Felly be bynnag sy'n gweddu i'r darn ti'n canu, bod ti'n canu y Del's Laughing Song, dwi ti ddim yn mynd i chanu chi'n sefyll chi'n llonyr a dim yn rhyw fath o... Ti'n mynd i fod eisiau symud, ond os ti'n canu'r oenig, mae'n mynd i fod yn hollol wahanol. Felly mae gyd yn dibynnu ar y testun, ar y gerddoriaeth ac ar yr arddull. Wrth gwrs, yndi. Mynd yn ôl at y cwestiwn o nerfau, felly os newch chi ddychmygu rwan eich bod chi unau ar noson gynta, agoriadol opera, a bod y nerfau noson gynta yna, neu bod chi ar fin mynd ar lwyfan go fawr mewn theatr anferth, mewn gwlad, falle da chi'n di ganu o'r blaen, a bod chi'n gwybod bod yna lot o bwysigion yn y gynulleidfa, a mae'r pili palas yna yn eich stumog chi. Oes gennych chi rhyw dips fedrwn ni rannu efo cantorion eraill ar sut mae setlo pethau yn stumog ni, a sut mae cadw yr air i gylchu tu mewn i ni. Unrhyw beth, Siôn, os ti'n gallu rannu? Ymlonyddu hynny ydy yr anadl cymryd amser i chdi dy hunan jyst i ganoli dy hunan. Mae'n rai bobl, o Fflur yn sôn am wneud yr yoga, ond ti jyst angen chydig bach o'r amser neu jyst i hel dy feddyliau a tawelu lawr a anghofio pwy sydd allan yma'n cw, pwy sy'n ne. Fod ti mynd i'r perfformiad, gallu dychmygu dy hunan mynd ar y llwyfan jyst yna a canu i le llawn o bwysigion, lle gwag, mae jyst yn dy gorff di fod ti'n dawel a fod ti yn barod i fwynhau ar hwnnw, jyst roed o drosodd. Mae'r cymryd yr anadl dwfn ni a tawelu dy hunan felly beth mor bwysig. Ie. Wyt ti'n gwneud rhywbeth fel Fflur, achos dwi'n deddol o gynghori disgyblion, a dwi'n neud o'n hun hefyd, os ydw i'n teimlo bod pethau'n codi tu mewn i mi, bod fi jyst yn, na i jyst dangos i chi, bod chi angen gwybod hyn, ond falle bod o'n chydig o ddiddordeb i bobl adre, bod fi jyst yn anadlu mewn. Ie. A ti'n gwybod be, Sian, mae hwnna mor bwysig, nid yn unig yn feddyliol, ond mae'n cael effaith corfforol. Nes i wneud sesiwn gyda rhywun oedd yn sôn am sympathetic nervous system,
sef beth sy'n digwydd pan ti'n, be maen nhw'n galw fight or flight response. So pan ti'n mynd yn nerfus neu mae'n panic, mae dy gorff di yn rhoi i hun yn y fight or flight mode. A felly mae yna ymarferion anadlu ti'n gallu wneud. Os y ti ar enghraifft yn, a dwi'n wneud hwn cyn sioe neu gyngor, os ti'n anadlu mewn fel nes di am, enghraifft, 5 eiliad, dal dy anadl am 2 ac yna allan am 8. Mond bod yr ochennaid allan yn hirach na'r anadl i fewn, mae hwnna yn ailosod y sympathetic nervous system yn gorfforol felly. So, mae'n ddau dy feddwl di i dawelu, fel y Siôn yn deud, dod nôl at y ti dy hun, ond mae hefyd yn cael effaith corfforol sy'n falle mynd i drial lleddfu'r pili palas fel o ti'n sôn am, Sian, achos dyn ni gyd yn cael nhw, a yn newyddion drwg yw, dwi ddim yn mynd yn haws wrth i chi fynd yn hun, na wrth i chi wneud mwy. Os rhywbeth, mae'n mynd yn anoddach, ond i ni'n trio defnyddio'r technegau yma i drio lleddfu'n hun, neu beth maen nhw'n dweud, self-soothing, a just cofio, fel i ni wedi sôn yn barod, pam i ni yna, a pam i ni'n gwneud be ni'n gwneud. So, trio atgoffa ni'n anodd hwnna dwi'n gwneud. A yoga, fel o Siôn yn dweud, dwi'n gwneud yoga bob dydd. Mae hynna mor ddiddorol, dydy, bod o ddim nid yn unig yn rhywbeth da i meddyliau ni, ond bod na wir effaith corfforol, a ti'n meddwl o ti siarad am yr berthynas na rhwng yr nerfau tu mewn i'r corff, a mae hynna'n wirioneddol o ddiddorol bod na, mae'n ymchwil lot ymchwil wedi cael ei wneud i mewn i hynna, yn does? Mae'n connectio ar llais hefyd, Sian, dyna beth, mae hwn yn newydd i fi. Dwi wedi mynd lot o waith ar hwn yn ddiweddar. Mae e gyd yn cael effaith ar yr offeryn, a dyn ni'n ystyried gymaint o beth corfforol yw canu, ond hefyd bod hwn yn cael gymaint o effaith ar y corff a'r gwrthwyneb hefyd. Mae'n goffo bod yn berthynas hafal rhwng y meddwl a'r corff, a'r anadl a bob dim. A mae hwnna'n rhywbeth dwi'n meddwl, dyn ni ddim yn edrych ato fe ddigon fel cantorion ifanc, perfformwyr ifanc, mae'r sylw i gyd ar, mae'r llais yn gyfoethog, mae'r llais yn fawr, mae'r llais yn uchel, neu mae'r llais yn isel. Mae'r llais yn rhywbeth i ni'n cael yn geni ag es. Na'n byd allan ni'n neud, y rhodd yw'r ddau vocal cord, be ni'n neud gyda sy'n gwahaniaethu rhwng perfformiad da a perfformiad gwych. A mae bob dim dod at ei gilydd i greu cerddor cyflawn. Ti'n bod o ran y bethau mawr, un o'r bethau mwyaf pwysig ges i'n coleg tra'n un oedd dosbarth meistr ar yr emosiwn. A mae emosiwn yn effeithio cymaint arno ni o ran canu. A dyna fel canwr ifanc yna, mae'n iawn, dydy person ni wedi profi yr holl emosiynau sydd y tristwch, y golli a bethau felly, a sydd wyt ti'n dod â hwnnw mewn i dy ganu, heb i'r emosiwn yna effeithio ar y canu, achos os ti ar fi'n crio, ti'n mynd i allu canu, ond weithiau ti anen gallu dod ar berthyn. A'r teimlad yna, bod ti wedi brofi fo'n go iawn wrth ymarfer falle, a bod ti'n gallu edrych yn ôl ar yr emosiwn yna a'i ddefnyddio fo o fewn dy ganu. Ond dwi'n meddwl fod anen i fwy o bobl fod yn edrych a deall sut mae'r emosiwn yn effeithio ar ganu. Does am digon o edrych ar hynny, dwi'n meddwl. Na, o'n i'n gwrando yn ddiweddar ar Felicity Lott y soprano enwog yn siarad am ei phrofiadau hi. Ac oedd hi'n deud oedd hi'n canu'n Rose and Cavalier ac ar y diwedd oedd hi isio crio gymaint fel bod hi'n cael trafferth, cario ymlaen i ganu a dipyn o'r perfformiadau oedd hi'n deud bod hi wedi colli dagrau. Ond mae hynny'n gallu digwydd ydi, ond mae'n debyg beth o'n i'n gorfod wneud fel cantorion ydi gwybod fel oedden ni'n deud ar dechrau gyfres yma o'r sgyrsiau, bod o'n rodd o'n i roi i'r gynulleidfa ac yn hytrach na
bod ni'n teimlo'r peth. Mae'n gyfuniad mewn ffordd ydy. Ni'n teimlo chydig bach, ond ni'n rhoi y rhodd hynny i'r gynulleidfa a'r beirniad o bynnag sy'n gwrando ni, a lle bynnag ydym ni'n canu. Dwi'n meddwl bod hynna'n rhywbeth i bwysleisio hefyd bod ni'n canu mewn theatr anferth, mewn theatr opera, mewn cartref, henoed, mewn ysgol, unrhyw mewn capel neu eglwys neu gymuned, neu yn stafelloedd y lolfa, fel da ni wedi bod yn neud nifer fawr ohono ni yng Nghymru yn ddiweddar. Bod lle bynnag ydym ni'n canu, mae o'r rhodd da ni'n rhoi i rywun arall. Dwi'n mor ddiolchgar i'r ddau yna chi, i Fflur a Siôn. Fel o'n i'n deud ar ddechrau y sgyrsiau yma, dwi'n siŵr bod ni'n gallu mynd ymlaen am ddyddiau. Byddai ni gael penwythnos efo'n gilydd i sgwrsio. Byddai'n braf cael rhywbeth o gwrs yn byddai gan torri yn y data fel hyn. Falle bod hwnna'n rhywbeth i ni feddwl am i'r dyfodol. Ond diolch anferthol i chi am eich amser ac am fod mor barod i rannu'ch profiadau. A dwi'n gobeithio bod o wedi bod o ryw fath o gymorth i rheinion chi sydd wedi bod yn ymuno efo ni yn gwrando. A diolch arbennig i'r ddau ohonoch chi, Fflur a Siôn. A hwyl fawr i chi gyd, a welwn i chi eto'n fuan gobeithio. Hwyl fawr. Wel,